Top 1 language school ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီကနေ့မှာတော့အင်္ဂလိပ်စကားစုနဲ့စာကြောင်းအချို့ရဲ့အတိတ်ပဲနဲ့အတန်တွက်လေးတွေကိုပြောပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီဗီဒီယိုလေးကိုကြိုက်နှစ်သက်ရင်လည်း like and share လေးလုပ်ပေးသွားနိုင်ပါတယ်เนาะပထမဆုံးအနေနဲ့ခေါင်းကိုက်တယ် I have a headache I have a headache I have a headacheမင်းနဲ့မင်းမိန်းမခရီးမှာပျော်ရွှင်ပါစေလို့မျှော်လင့်ပါတယ် I hope you and your wife had a nice trip I hope you and your wife have a nice trip I hope you and your wife have a nice trip I hope you and your wife have a nice trip သိတယ် I know I know I know သူမကိုကြိုက်တယ် I like her I like her I like her ငါထွက်ခဏနီးရင်ဖုန်းဆက်လိုက်မယ်ငါထွက်ခဏနီးရင်ခေါ်လိုက်မယ် I will call you when I leave I will call you when I leave I will call you when I leave ငါနောက်မှပြန်လာခဲ့မယ် I will come back later I will come back later I will come back later ငါပေးလိုက်မယ် I will pay I will pay I will pay ငါယူမယ် I will take it I will take it I will take it ငါဘတ်စကားဂိတ်ကိုပို့ပေးမယ် I will take you to the bus stop I will take you to the bus stop I will take you to the bus stop ငါနိုင်ပြောက်သွားတယ် I lost my watch I lost my watch I lost my watch မင်းကိုချစ်တယ် I love you I love you I love you ငါကအမေရိကန်သားတစ်ယောက်ပါ I am an American I am an American I am an American ငါအခန်းတန့်ရှင်းနေတယ် I'm cleaning my room I'm cleaning my room I'm cleaning my room ချမ်းတယ် I am cold I am cold I am cold ငါမင်းကိုလာခေါ်မယ် I'm coming to pick you up I'm coming to pick you up I'm coming to pick you up ငါခွင့်သွားမယ် I'm going to leave I'm going to leave I'm going to leave ငါကောင်းပါတယ်မင်းရော I'm good and you I'm good and you I'm good